Loite ho, tuni jong love story khat, agenthei a alungset khat chang jou lou thusim khat nasei ute. Achaina gei nangai ding uvin kahin temme. Hiche ahung kipatna hin nungah melhoi tah khat hung kimu e. Hiche a hin chomkhat in pasal khat hung kimu e. Ama hin genthei hin, hiche a hin ama hin hiche nungah nu chu alungset thei jeng e. Hinlah hiche nungah nu chu a birthday hung hi phat in hiche pasal pa chun agel e. Ama a birthday a hin ipi kibolpeh le pha ding ham tin agel e, hinlah mi genthei ahi jeh chun sum le pai imacha anei hih in ahi. Ama jong tia chu agel phat in ama in jong hiche thisan kijohna ho chun aman jong athisan chu agajoh in ahi. Hiche thisan agajoh chai chun hiche thisan lapa chun ama chu sum ahin pen, hiche a chun hiche sum a chun ama in jong alungset pen nu ding tin ama in jong khi khat ahin choh pen chun ama jong ahung in hiche alungset pen nu nungah nu hungna ding lampi a chun atouvin kipah tah in angah e. Hiche a chun kipah sel in chapang tabang in aum in kipah sel in aum e. Aman hitia angah pet tah chun hiche a chun hiche numeinu alungset pen nu chu toh pasal khat hung lhun in hiche pasal pa in hiche numeinu khut chu atuh in ahin kai phei e. Hiche a chun aman jong imacha seilou hel in aum in amani che phei chu avemang hel in ahi. Hiche a chun jan ahi phat in hiche alungset pen nu koma chun ache in imacha seilou hel in aman jong kotphung a chun hiche gift a chun "I love you" seh seh ajih in hiche a chun min jong jih lou imacha jong jih lou hel in hiti chun ahin dalha tan ahi. Chomcha thusim isei u hichan chu hin tin, nangai nom a le subscribe nabol dingin kahin temme, kakipah e.